Сәлем, жүйесіздетлет нұлтан жылызардың өміріне жол жасайтын инстаньюз. Назарларыңызда, бүгін Аян Бірбаевты, Бексонды және Алтынай Төлембетованы сөз етеміз. Бүгін белгілі продюсер Алла Қонарованың дүние есігін ашқан күні. Мамаларын алғашқылардың бірі болып, рингалық Аян Бірбаев құттықтады. Онда ол өнердегі анасына ақ тілектерін білдірді. Гәкку арнасының ұжымы да айтылған тілектерге қосыла отыра, Алла ханымның деніне саулық, шығармашылық, табыс тілейді. Бексонда елден қалмай қызықты пуашықты. Нақтырақ айтсақ, қуанышын. Рэперді Қазақстан Республикасының спорт және мәдениет министрі құрметті спорт қызметкері атағымен марапаттады. Ендеше Самсон Арагелянды мұндай атағымен құттықтаймыз. Күні кеше Балжан Бидаш сүйікті әншісі Ларинның әнін орындаса, енді құрбысы Алтынай Төлембетова Дуа Липаның хит туындысын өзінше шырқап шықты. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it out and read it out, hoping it would save me. Too many times, too many times. My love, he makes me feel like nobody else, nobody else. But my love, he doesn't love me, so I tell myself. Қалай, кавер көңілдеріңізден шықты ма? Ендеше лайк басып қойыңыздар. Смартфоныңыз сөніп қала бере ме? Әлде дыбысы дұрыс естілмей ма? Я болмаса тағы да басқа ақаулар бар ма? Олай болса, гаджетіңізді ауыстыратын кез келді. Ендеше Samsung Galaxy Note 9-ды сатып алып, дұрыс шешім қабылдаңыз. Отандық жұлдыздарда қандай посмеғыз тұрады екен? Оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.